Að minnsta kosti 14 Íslendingar eru smitaðir af COVID-19 verunni. Einn þeirra segir skíðahótel á Ítalíu líklegustu smitleiðina. Forsætisráðherra segir að fólk í sóttkví eigi ekki að þurfa að kvíða launalausum dögum. 300 manns eru í sóttkví víðs vegar um landið. Grikkir fá 700 milljónir evra frá ESB til að bregðast við þúsundum flóttamanna sem vilja komast inn í landið. Forseti Tyrkland sakar grísku landhelgisgæsluna um að beita harðræði. Tveir slösuðust alvarlega í vinnuslysi í Mosfellsbæ í dag þegar steypt loftplata hrundi ofan á þá. Það tók 2 klukkustundir að losa annan, hinn komst undan plötunni af sjálfsdáðum. Það er erfitt að eiga ekki fyrir mat fyrir dóttur sína, segir einstæð móðir sem býr við fátæk. Alltaf 35.000 eru fátæk á Íslandi og stór hópur eru mikilli neyð. Forstjóri Heyrnar- og Talmeinastöðvarinnar segir afar mikilvægt að foreldrar vendi heyrn barna sinna, alþjóðadagur Heyrnar er í dag. Gott kvöld. 14 Íslendingar hafa verið greindir með koronaveiru smit. 5 smit voru greind á sýkla á veirufræðideild Landspítalans í dag. 11 hinna smituðu komu með flugi frá Verona en 3 frá München eftir dvöl í Austurríki. Einn þeirra sem er í einangrun segir fjöldan ekki koma óvart enda hafi stór hluti smitaðra verið á sama skíðahóteli á Ítalíu. Maðurinn er á 60-saldri og segist ekki vera mikið veikur. Nei, við erum sem auðvitað engin okkar sem að greins og það fallin að við erum bara með erum og yfir svona væg sem er svona væg flensan sem er alveg bara með svona þeirning. Hann fór utan í 8-manna hópi, 6 þeirra gistu á Hótel Aritz í Selva sem var þangað til á laugardag utan áhættu héraðana 4 á Ítalíu. 3 úr 6-manna hópnum hafa greinst með staðfest smit koronaveiru en 2 eru með svonefnd klínisk einkenni en hafa ekki greinst. 2 aðrir hópar Íslendinga voru líka á Hótel Aritz. Í 4-manna hópi mun fleiri en einn vera sýktur og í 6-manna hópi að minnstakosti einn með staðfest smit. Við vorum bara öll á sama hóteli og allur hópurinn verum enn að sýktur. Það eina sem þau á sameinlegt að hafa verið á sama hóteli. Ekki var mikill samgangur á milli hópana og eftir á segist maðurinn ekki mun eftir neittni hugsanlegri smitleið á hótelinu. Það var flott hótel og öll þjónlista af öllu sem er framúrskarandi. Skýringa á fjölda smita frá Ítalíu sem meðal annars að leita því að stór hluti var á sama hóteli. Þetta lítur ekki alveg því glúti eins og fyrir þeirra. Kona mannsins er ekki smituð, hún er í sóttkví heima en hann í einangrun. Þau meða þau ekki sofa í sama herbergi og verða halda 2 metra fjarlægð á milli sín. Dóttir þeirra fór með og hefur gist hjá vinafólki síðan þau komu heim. Hann segir ekkert stressandi að vera í einangrun því þau séu vel á sig komin og ekki mikið veik en verst sé að missa úr vinnu. Og hér í skóahliðinni er vakt nánast allan sólarhringin í samhæfingastöðinni og mikil vinna fer reyndar fram víðar í þjóðfélaginu til þess að vera við öllu búin. En víðir hér, maðurinn sem er í einangrun heima hjá sér, hann var í þessum stóra hópi eða fámenna hópi, má við raun segja, í Selva, en þau virðast öll vera meira minna sýkt, svo í ekki aðeins. Já, já, það er stór hópur hérna sem við náðum til sem að annars verður komið með fluginu frá Verona en stærsti hlutin af þeim sem að eru sýktir komið með fluginu á laugardaginn frá München. Það er 7 af þessum 14 komið því flugi. En þessi 10, það eru 10 sem bara voru á þessu hóteli á þessum skíðastað á Ítalíu. Já, það passar. Þannig að þetta sýnir okkur bara hvað við erum að held ég að ná mörgum af þessum sem að eru sýktir með þessum aðgerðum sem við erum farið í. Hvað eru mörg sýni núna til skoðunar? 24 að 25 sýni sem við vonum að fá út úr í kvöld. Nú eru þegar hvað hátt á 400 í sóttkví? Já, það fjölgaði náttúrulega við þessa fréttir í dag og þá fjölgaði þetta aldrei að þeim sem við bættum við í sóttkví, þannig alltaf sé ekki 330-350 manns, ég fæ nánari tölur á því bara í fyrramálið. Varðandi eitt, ég veit að þið býðið eftir fluginu á laugardaginn, þar sem að Íslingar eiga er á leiðinni heim, en hvað með innanlands smit? Það hefur ekkert innanlands smit orðið ennþá, en við skulum alveg gera okkur grein fyrir því að það hlýtur að bara vera tímarspursmál. Við náum að hægja verulega á því með öllum þessum aðgerðum sem við erum í, en ég held að sé alveg augljóst að við sleppum ekkert við það. Það mun koma smit innanlands og við verðum bara viðbúin því.
En í dag, eins og flesta daga, þá var upplýsingafundur hjá almannavörnum og í dag þá var talaði sálfræðingur það hvernig að tala ætti við börn og svo var líka talaði það hvernig ætti að varast þessa nýju veiru. Allir einstaklingarnir í samfélaginu okkar hafa engar varnir gegn þessari veiru og þess vegna maður búast við því að ef ekkert væri að gert að þá myndi verða hér alveg óheftur farandi. Við erum í rauninni að reyna að vera að vanda okkur, að reyna að tempra útbreiðsluna. Ekki vegna þess að við höldum að þetta sé svo hræðilega slæmur sjúkdómur sem hann ekki nema í litlum hluta tilvika. Sem fyrr gildir að þeir sem hafa verið á áhættusvæðum og hafa fengið hita eða þurran hósta eða láta vita símleiðis á heilsugæslu eða í síma 1700. Miklu máli skiptir hvernig talað við börn, segir sálfræðingur frá Rauðakrossinum. Foreldrar og aðrir sem tala við börn eiga að kynna sér vel upplýsingar sóttvarnalæknis koronaveiruna. Það mjög mikilvægt að foreldrar sýni yfirvegun og rósemd á meðan þau tala við börnin og útskýri þetta vel. Allt tal í hástemdum lýsingarorðum og látum og annað hræðir börn. Tilfinninga úrvinnsla barna, hún byggir á því hvað sagt við þau. Og þessin svo mikilvægt að það sem sagt við þau sé satt og rétt. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að það sé samkomulag í burðalínum við vinnumarkaðinn að fólk sem að þurfa að fara í sóttkví býð ekki af því fjárhagslegt tjón. Ég nýkomin á fundi með fulltrúum samtaka atvinnulífsins og ASÍ og ég get sagt að við erum öll stjórnvöld og aðila vinnumarkaðins algjörlega sammálum og okkar aðalmarkmið núna að hefta útbreiðslu veirunar. Og það að setja fólk í sóttkví nauðsynlega aðgerð til þess að við getum einmitt hægt á þessari útbreiðslu og það erum við að gera til þess að tryggja að álæði verða ekki of mikið á innviðin okkar og heilbrigðiskerfið. Þetta eru allir aðilar sammála þannig að það sem mun gerast næst í þessu máli að við erum að vinna saman að sameiginlegri yfirlýsingu til þess að koma með ásættanlega lausn til næstu vikna því eðli máls samkvæmt vitum við raun ekki hver þróunin verður þannig að við getum tryggt það að tilmælum það að fólk fari í sóttkví ef ástæður talin til að þeim verði fylgt. Og fólk missa ekki laun við það? Já, eðli máls samkvæmt þá erum við ekki að þá það kolröng skilaboð að skerða laun fólks þegar það fer í sóttkví. Við getum ekki látið það bitna á efnahag fólks að það sé að fylgja tilmælum í þágu almanna hagsmuna. En ég vil ítreka það að allir aðilar eru mjög lausnamiðaðir í því að finna ásættanlega lausn til næstu vikna. Hátt í 509 smit hafa greinst á Ítalíu síðasta sólarhring. Staðfest tilfelli á heimsvísu nálgast 93.000. Norræna flugfélagið SAS hefur aflýst öllum ferðum til norður Ítalíu. Yfirvöld í Íran tilkynntu á 7. tímanum að 54.000 föngum yrði sleppt úr yfirfullum fangelsum landsins til að koma í veg fyrir að smit breytist út. Enn hægist á fjölda nýrra smita í Kína. Einum af 16 bráðabirðarspítölum sem voru reistir í borginni Wuhan hefur nú verið lokað. We definitely believe that with the coming of spring, we are not far from the coming of the victory of the final defeat of COVID. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur sem stendur mestar áhyggjur af Íran, Ítalíu og Suður-Kóreu. Í Suður-Kóreu eru staðfest smit á 7000. Í höfuðborginni Seúl hafa yfirvöld sett upp þjónustustöðvar þar sem fólk getur keyrt í gegn og látið taka úr sér sýni. Fjöldi flugfélaga hefur breytt flugáætlunum vegna faraldursins. Norræna flugfélagi SAS hefur ákveðið að aflýsa öllum ferðum til Norður Ítalíu til 16. mars. Jakob Tage Ramling, fréttastjóri hjá TV2, sá fyrsti sem greindist með smiti í Danmörku. Hann smitaðist á Ítalíu og hefur verið í sóttkví í rúma viku. Hér har ég skrevet dagen, sem ég hópa, er nok. Einkenni COVID-19 geta verið svipuð influensu til að byrja með, en þó margt óvitað sjúkdóminn. This is a unique virus with unique features. This virus is not influenza. We are in uncharted territory. Staðfestum tilfellum hefur fjölgað rúmlega 2000 frá því í gær og veiran hefur greinst í nær 80 löndum. Í yfir helming þeirra eru færri staðfest tilfelli en hér á landi. Þar á meðal bæði í Danmörku og Finnlandi. Almennilega landlæknir 14 smitaðir á Íslandi, þetta breiðist hratt út, bjuggust við svona
hraðri fjölgun? Nei, ekki svona mörgum tilfellum á svona fáum dögum. Mm. En sem komið þá hefur engin greinst eftir að hafa smitast á Íslandi, mun þetta breytast? Við auðvitað óttumst það en það mikið gleði efni meðan að það ekki gerist. Já. Ef við skoðum hlutfall smitaðra miðað við höfðatölu og við erum hér með kort sem að sýni þetta, að þá sjáum við að Ísland í næst hæsta sæti þarna miðað við þessa tölur komið yfir í Ítalíu og langt fyrir ofan hinn Norðurlöndin, kannski hefur þetta eitthvað breyst að því við vorum að heyra nýja tölur frá Svíþjóð. En hvað skýrir þetta? Já, ég búin að vera að fylgjast með þessu síðustu daga og í dag fórum við upp fyrir Ítalíu. Og ég held að þetta skýrist af því að við erum að beita mjög harðari aðgerðum heldur en margar aðra þjóðir. Við auðvitað fylgjumst með komum til landsins, við setjum fólk í sóttkví, við erum fljóta að taka sýni og greina ef að fólk fær einkenni. Þannig að ég held að þetta sé fyrst og fremst skýringin. Já, þannig að það er ekkert annað sem að getur skýrt þetta heldur en það að það sé bara mjög gott eftirlít á Íslandi og hart brugðist við. Við auðvitað ferðumst mikið líka en mér finnst þetta lang líklegasta skýringin. En þetta þýðir þá væntanlega líka að það eru miklu fleira fólk smitað í grannlöndum okkar og annars staðar í heiminum. Já, það eru alla líkur á því og ég vil nefna sem dæmi Ítalíu þó að þeir séu með svona mörg tilfelli, þá hafa þeir ekki tilkynnt neitt tilfelli frá Trivento þar sem Íslendingarnir okkar smituðust. Þannig að væntarlega er van greiningu að ræða. Þá er spurning líka, hversu alvarleg er COVID-19 veran? Hversu hættulegur er þessi sjúkdómur? Þarf fólk að óttast þetta mjög? Við þurfum að undirbúa okkur vel því að þessi veira, hún er meira smitandi heldur en influensa. Mm. Það er ekki til bóluefni, það er ekki til meðferð og veiran getur valdið mjög alvarlegum veikindum. 20% veikjast og sem betur fyrir 80% ekki. 5% veikjast mjög alvarlega. Mm. Og dánatíðnin er 3% sem umtalsverð. Þannig að það sem við þurfum að gera, það að greina snemma, setja í einangrun, setja í sóttkví og með þessum aðgerðum sem að mörgum þykja harðar, þá náum við fram tvennu við vonandi fækkum tilfellum og verndum þá sem eru veikir fyrir og númer tvö sem mjög mikilvægt. Við tökum mesta kúfin af smitunum, þannig að heilbrigðiskerfi mun ráða betur við. Þannig að til dæmis ef að koma 20 gjörgæslu sjúklingar á fáum dögum, þá ráðum við illa við það, en ef við koma nokkrum vikum, þá ráðum við vel við það. Alma Möller, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Og við ætlum að fara að snúa okkur að öðrum fréttum. Evrópusambandi veitir Grikkjum 700 miljónir evra til að bregðast við þúsundum flóttamanna sem vilja komast þangað frá Tyrklandi. Forseti Tyrklands sakar grísku landhelgisgæsluna harðræði og birti myndband máli sínu til stuðnings. Síðustu daga hafa þúsundir flóttamanna reynt að komast yfir til Grikklands bæði af sjó og landi. Ursula von der Leyen tók af allan vafa það hvar ESB stendur í málinu. We have come here today to send a very clear statement of European solidarity and support to Greece. Von der Leyen tilkynnti einnig 700 milljarða evra framlag til Grikklands og stuðning við landamæragæslu í formi skipa, flugvila og mannafla. Í grunninn snýst málið samning sem Tyrkland og ESB gerðu 2016 þess efnis að Tyrkir takmarki fjölda þeirra sem fari frá Tyrklandi yfir til Evrópu. Forseti Tyrklands hefur ítrekkað sakað ESB að standa ekki við sinn hluta og hótað að opna hliðin. Það gerði hann svo í síðustu viku og gríska lögreglan segist hafa stöðvað yfir 20.000 manns síðustu daga. Türkiye'nin güvenlik kaygılarını görmezden gelirken Yunanistan'ın 1951 Cenevre Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hilafına aldığı ölümlere dahi yol açan tedbirleri desteklemektedir. Tyrknesk stjórnvöld birtu svo þetta myndskeið sem sýnir grísku landhelgisgæsluna sigla afar nálægt gúmmíbát fullum af flóttafólki. Þá kemur annar bátur aðvífandi og virðist maður borð skjóta úr byssu á meðan annar otar stærðarinnar priki að fólkinu á bátnum. Grísk stjórnvöld neita þessu og segja Erdogan og hans stjórnvöld nota örvæntingafullt fólk í pólitískum tilgangi.
Tveir slösuðust alvarlega í vinnuslysi í nýbyggingu í Mosfellsbæ á þriðja tímanum í dag. Steift loftplata hrundi ofan á það. Það tók 2 klukkustundir að losa annan en hinn komst undan plötunni af sjálfsdáðum. Báðir eru erlendir verkamenn. Slökkviliðið á höfuðborgarsvæðinu sendi allan tiltækan mannskap á staðinn. Tæknideild lögreglu og vinnueftirlitið rannsökuðu vettvang síðdegis. Vinnan okkar núna er raunni bara sú að tryggja vettvang og tryggja þær plötur sem eru ennþá uppi þannig að við getum haldið áfram inn og komist að þeim sem er þarna inni. En hvernig líður þessum sem var komin út? Hann var með meðvitund og virtist samt vera mikið verkjaður og fluttum í sjúkrabíl á slysadeild. 700 manns hafa fengið styrk úr sárafátæktarsjóði Rauðakrossins og eru börn þessa hóps tæplega 700. Staðan er verst hjá einstæðum foreldrum, öryrkjum og innflytjendum. Það sem áður var kallað fátæktarmörk heitir nú lágtekjumörk og samkvæmt tölum Hagstofu Íslands voru 28 til 35 þúsund manns undir lágtekjumörkum árið 2018. Þar af alltaf 10.000 börn undir 16 ára aldri. Svo er hópur fólks í mikilli neyð. Sérstaklega hópanir sem að búa við sko langvarandi lága tekjur. Staða fátækra á Íslandi er mismunandi. Sumir eru heimilislausir, aðrir búa á tjaldstæði, en aðrir búa í ósamþykktu leiguherbergi og stór hópur býr á almennum leigumarkaði. Og sumir eru með minna en 200.000 krónur til ráðstöfunar á mánuði. Ég, það kemst náttúrulega ekki að. Í raun og veru, það er í stöðugri neyð. Algengt er að fátækt gangi í ættir, en börn fátækra eiga á meiri hættu að festast í fátækt, verða félagslega einangruð og þau ganga síður menntavegin. Það er mjög stór hópur sem hefur bara ekkert val. Hvað finnst þér erfiðast af þessu? Ég get ekki haft mat fyrir krakkan sinn. Fjallað verður fátækt á Íslandi í tvöföldum kviksþætti í sjónvarpinu klukkan rúmlega 8 í kvöld. Gunnar Þorgeirsson felldi Guðrúnu Tryggvadóttur formann bændasamtakana í formannskjöri í dag. Gunnar segir að þetta snúist áherslur en ekki kyn. Guðrún segir að það sé ekki gott fyrir ímynd samtakana að kona sé felld eftir árs formennsku. Stjórn bændasamtakana var alfarið skipt út á búnaðarþingi bænda í dag. Gunnar segir að fjölbreytni fylgi nýju stjórninni. Þetta hefur svolítið snúist hinn hefðbundna landbúnað. Ég held að það séu gríðarlega sóknar fyrir landbúnaði almennt, bæði í kjötframleiðslu og í grænmetisrækt og akuryrkju. Guðrún var fyrsta konan í sögu félagsins til að gegna embættinu. Hún tók við fyrir ári þegar þáverandi formaður fór til annarra starfa. Ekki eru fordæmi fyrir því að sitjandi formaður hafi verið felldur. Er gott fyrir ímynd samtakanna að steypa hennar stóli eftir svona stuttan tíma? Ég ætla ekki að vera dómar í því sæti. Ég held að þetta snúist ekki það að við viljum ekki hafa konu í formennsku. Það snýst ekki það. Heldur finnst okkur vanta svolítið áherslur sem við viljum standa fyrir. Ég get ekki sagt að það sé gott fyrir ímyndina en ég meina að menn vera bara að dæmi það sjálfur hvað það finnst. Hvað finnst þér? Það er ekki töf. Jóna Vítis, meira COVID-19 veiruna í Kastljósi. Já, hingað kemur Víðir Einarsson, hann ætlar að fara við stöðuna með okkur og hvaða skilaboð er í raun og veru til almennings núna. Síðan kemur líka hingað Gunnar Þorgeirsson sem við sáum í fréttin hér rétt á undan. Hann var kosinn formaður bændasamtakana í dag, fyrsti garðyrkjubóndin til þess að gegna því embætti og felldi fyrstu konuna sem gegna því embætti, Guðrúnu Tryggvadóttur sem við sáum núna hér síðast. Alla byrning í bændasamtakana. Heldur betur. Mm-hmm. Þriggja daga heimsókn íslensku forsetahjónuna til Póllands hófst í dag. Á meðal þess sem forsetarnir ræddu Íslands og Póllands voru samskipti ríkjanna, loftslagsmál og prins Pólo. Heimsóknin hófst við forsetahöllina í Varsjó í morgun. Þar tóku Andrzej Duda forseti Póllands og Agata Kornhauser Duda forsetafrú á móti íslensku forsetahjónunum. Guðni T.O. Jónasson tók síðan þátt í ráðstefnu græna orku og loftslagsmál þar sem Guðni lagði áherslu á samstarf ríkja til að ná loftslagsmarkmiðum. Poland has set its aim to be carbon neutral by 2050, but I understand that if this is to be possible,
cooperation is vital. So let's move forward in that regard. Lilja Dögg Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, er með í för en hún undirritaði samkomulag við pólsk stjórnvöld um samstarf og stuðning við pólsku kennslu hér á landi. Hér búa 20.000 manns sem er rætur að rekja til Póllands. Guðni segir tengsl ríkjanna sterk á ýmsum sviðum. The strongest connection between Iceland and Poland. There was never a birthday party when I was young without Prince Polo. There was no Prince Polo, there was no birthday party. Hávaðinn á hljómsveitaræfingu Sinfóníuhljómsveitarinnar er mun meiri en þegar að staðið nálægt þotuhreyfli. Þetta kom fram við mælingu vinnueftirlitsins í morgun. Í dag alþjóðadagur heyrnar. Það skín einbeittni og kannski líka nokkur eftirvænting úr andlitum hljóðfaraleikara Sinfóníuhljómsveitar Íslands, en það stendur mikið til. Á fimmtudagskvöld verða 70 ára afmælistónleika sveitarinnar og í morgun æfði hún fyrstu Sinfóníu Mahlers. Á sama tíma var verið að mæla heyrn fólks í hljómsveitinni í tilefni þess að í dag alþjóðadagur heyrnar. Vinnueftirlitið notaði einnig tækifærið og mældi hávaðan á sviðinu í Hörpu þegar sveitin æfir. Þarna var meðal hávaði á hljómsveitarsvæðinu yfir við hættumörk og sló upp í 145 desibel sem nánast sársaukamörk. Til samanburðar má geta þess að hávaði í þotuhreyfli í 20 metra fjarlægð talsvert minni eða 130 desibel og á vef vinnueftirlitsins kemur fram að hávaði á vinnustað megi að jafnaði ekki fara yfir 87 desibel á venjulegum vinnudegi. Framkvæmdastjóri Sinfóníunnar segir að á síðustu árum hafi verið unnið með virkum hætti að því að verja og mæla heyrn liðsmanna hljómsveitarinnar. Og eftir þær var ráðist ég að búa til sérsmíða heyrnatappa fyrir alla hljóðfæraleikarana. Og síðan höfum við líka, við fylgjumst náttúrulega bara með allir tækni. Það gangur lífsins að heyrn mannskepnunar versnar eftir því sem líður á lífið. Kristján segir að börn og ungmenni verði fyrir miklu meiri hávaða nú en áður og því afar mikilvægt að foreldrar gæti þess að vernda heyrn barna sinna. Nota heyrnarhlífar sem betur fyrir sér maður þetta áramót og á háværum tónleikum og íþróttaviðburðum og svona að fólk farið að setja heyrnarhlífar á ung börn, það til fyrirmyndar og við verðum að vernda þetta og tryggja að börnin haldi heyrn alla ævi. Hér skal leiðrétta að dóttir mannsins sem rætt var við fyrir í fréttatímanu vegna COVID-19 verunar fór ekki með honum og eiginkonu hans til Ítalíu eins og sagt var í fréttinni. Beðist er vel virðingar á þessum mistökum. Þá það veðrið. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur spáir því að á morgun verði stillt og fremur kalt vetraveður með stöku jeljum landið sunnanvert en norðanlands verði að mestu leiti úrkomulaust. Á fimmtudag nær norðanáttin hins vegar aftur tökunum og má búast við snjókomu víða norðanvert landið þó fyrst á Vestfjörðum. Theodór Freyr fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta dróst í riðil með Englandi, Danmörku og Belgíu í þjóðadeild Evrópu dregið var í Amsterdam í dag. Forseti Alþjóða Ólympíunefndarinnar bjartsýnn á að Ólympíuleikarnir í Tókíó fari fram á tilsvörnum tíma í sumar þrátt fyrir COVID-19 faraldurinn. Og á morgun ræðist það hvaða liði leikalli úrslita í Coca-Cola byggar kvenna í handbolta. Framarar eiga harmaði hefna gegn Val í undanúrslitum. Helstu atriði fréttanna. Að minnstakosti 14 Íslendingar eru smitaðir af COVID-19 verunni. Einn þeirra segir að líklegast að þau hafi smitast á skíðahóteli á Ítalíu. Forsætisráðherra segir að fólk í sóttkví eigi ekki að þurfa að kvíða launalausum dögum. 300 manns eru í sóttkví víðsvegar landið eða 350 alltaf. Grikkir fá 700 miljónir evra frá ESB til að bregðast við þúsundum flóttamanna sem vilja komast inn í landið. Forseti Tyrkland sakar grísku landhelgisgæsluna að beita harðræði. Tveir slösuðust alvarlega í vinnuslysi í Mosfellsbæ í dag þegar steypt loftplata hrundi ofan á þá. Það tók 2 klukkustundir að losa annan, hinn komst undan plötunni af sjálfsdáðum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Verði sæl.